Realidade polítika rai-laran hatudu buat ida ne'ebé maka ita hotu haree. Polísia kaer ativista ne'ebé hato'o nia espresaun liuhosi AMN. Iha média hato'o nia, hatún nia kobertura, polísia bolu. Polísia bolu halo investigasaun. Iha ema timoroan lubuk ida ne'ebé terlantar iha Portugal, iha fatin seluk. Husi realidade fenomena ne'ebé ha'u akompaña, partidu polítika la ko'alia buat ida. Oinsá hametin demokrasia kontestu ida-ne'e? Jangan-jangan partai polítika Timor-Leste agora iha ida kontestu ida-ne'e justru ita haree ema ne'ebé luta ko'alia kona-ba demokrasia ne'e mak NGO, movimentu estudante, grupu feminista ho grupu sira seluk ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Jangan-jangan partidu polítiku ne'e la'ós prodús demokrasia, maibé konsumidór demokrasia. Perguntas? Perguntas? Mak ne'e. Jangan-jangan sira konsumidór demokrasia, la'ós prodús demokrasia. Oke, doutór António, hatán. Di'ak, muito obrigado. Ha'u hanoin perguntas ne'e lori ha'u atu ba, atu aas badak de'it ona. Se ami partidu polítiku hotu-hotu mai ho ninia istilah ne'e political conspiration. The political conspiration, political engagement ba ne'ebé ke ami atu halo. Ne'ebé ke hanesan ita-boot, oi, keta halo. Iha estranjeiru hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u hakarak responde real de'it. Hodi ida-ne'e, governu liuhusi plataforma ida-ne'e, ita harii Sekretáriu Estadu ne'ebé ke halo tratamentu dignu ba ita-nia ema sira ne'ebé ke agora iha rai-li'ur. Ida-ne'e fakta ne'ebé ita atu responde. Segundu, pergunta sira-ne'e lori ha'u hanesan iha list of international, iha International Monetary Fund ninia be IMF ninia katak Timor-Leste la tama kategoria 16 negara ne'ebé atu degradasi iha tempu badak. We are not on the list of the 16 Doutór António, country ne'ebé ke tama iha laran. Foku ba resposta. Não é, artinya bahwa ne'e para ita bele orienta kondisaun ne'ebé ke ami partidu polítiku dehan halo jangan-jangan, maibé ami tidak jangan-jangan, ami halo kepastian. Ne'e. Segundu, karik ohin pergunta. Oke, ita basa liman ba doutór António. Ha'u bele responde lai, ha'u hanoin ita-boot bele fó tempu minutu ida ami responde lai, selae ita-boot cut de'it ami orsida audiénsia la entende saida mak nia husu, saida mak ami responde. Lalais uitoan, lalais uitoan. Hanesan ohin karik ha'u bele repete tan ida pergunta sira ikus liu ne'e. Ida ohin kona-ba investigasi polísia ka, karik ha'u la. Doutór, bele halo klarifikasaun? Bele halo repete. Di'ak, kebebasan pers ne'e pilár demokrasia. Agora, polísia foin daudauk bolu, sela sala média independente ba hatán. Partidu polítiku la ko'alia buat ida sobre ida-ne'e. Depois, ativista hato'o espresaun kona-ba lei pensaun mensal vitalísia. Polísia kaer besik 40. Ne'e kontra kebebasan ekspresi. I ne'ebé Konstituisaun estabelese, ne'e demokrasia, pilár. Maibé NGO sira ko'alia, hosi Forum Estudante sira ko'alia, partidu polítiku la ko'alia. Ida-ne'e mak ha'u dehan, jangan-jangan partai polítiku ne'e la'ós prodús demokrasia, maibé penikmat demokrasia, konsumidór. Oke. Obrigadu. Oke, ba pergunta sira ikus liu, ha'u hanoin, ba situasi kontestuál ne'ebé ke foin daudauk akontese. Primeiru-Ministru ema pesoál ida, jenerál ida ne'ebé ke nia lakohi intervein ba servisu investigativu no servisu judisiál ne'ebé ke halo. Ida-ne'e fakta. Segundu, buat ne'ebé ke la'ós ami-nia mandatu, ou ka la'ós Primeiru-Ministru ninia kompeténsia. Será que ita labele intervein ba ida-ne'e? Buat rule of the game ne'ebé ke la'o. Rule of game la'o duni. Ne'ebé ke foin hanesan halo protesta ba kestaun asuntu importante ne'ebé ke ita-boot mensiona. Polísia halo atuasaun. tuir rule of the game. Karik polísia sala, iha mekanisme hukum atau rule the game ne'ebé ke implementa iha país ida-ne'e, ne'ebé ke ita bele halo. La iha ida polísia ne'ebé ke ita dehan proteje polísia dehan labele lori bá. Karik nia halo abuzu rule of the game, sosiedade sivíl, no Estadu, ou no instituisaun judisiáriu sira iha kompeténsia para atu bele halo. Ita bele halo keixa. Ita bele halo keixa ba instrumentu ombudsman. Instituisaun ombudsman ne'ebé ke iha hanesan PDAJ. Ita bele halo levantamentu. Ne'ebé hanoin regras demokrátiku atau rule of the game ne'ebé ke ita la'o, kontinua la'o. Labele ita dehan, oi, para tiha, oi, para tiha, oi. Hanoin ida-ne'e la'ós fetu estilu lideransa Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nian. Muito obrigado. Pontu. Ami-nia kaptan ita-nia pontu i basa liman ba doutór António ninia resposta. Pró kontra ideias iha asuntu ideolojia, polítika, justisa, defeza, seguransa, ekonomia, sosiál, edukasaun no kultura. Eskluzivu, krítiku no konstrutivu. TVE Debate. Sai inspirasaun ba futuru.